Ia ma, ai sagaru marbadak na heberengon, tong jorbut. On na so marbadak, aga ida buri ma ho torus bah. Pandut. Sapu-sapu. Ai songon duet, terus songon i si naeng manjanggola do hata-hatam. Ai jagaonmu do saotik do perasaanku kan. Ai so huboto on nang boha do, sude jolma mandokkon iba sai hira meriam belina nama. Pas do sai hira pinang dibelah dua. Pinang dibelah dua? Ho songon meriam belina, pas songon pinang dibelah dua. Olo pinang na i sambola na busuk, na busuk i ma ho. Pinangmu do busuk. Pinang na so marpinang i ho. Ai memang na sombongan do bah, Sangku Sahit na. Ai patar so sude do iboto. Ai porlu paboaonku tu hamu. Ia, aha sipaboaonmu huroa? Bah, ai sude karejo nga hujelajahi, diterima do au. Buktina kan penyiar TV. Angka na oto do i na menerima ho karejo. Aha, na mana tok, sonang, mana? Aha, emang? Buktinya penyiar TV do au. TV apa? Ya. Bah, na boha do? Itu boha ya, oh. Manyiar TV ho? Toho do, Sangku Sahit na. Hea do memang hubege sian angka dongan i kebun binatang. Ai aha na so dohononmu deba na adong i roham, tonggo belaonmu i. Mau punya ko. Jadi porlu buktihononku. Tahan ma jo da, tahan, tahan. Tahan ma jo intro na i. Baik kamu. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Ceng, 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 ceng. Ceng, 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 ceng. Ceng, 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 ceng. Selamat malam. Kami tidak dapat memberitakan berita luar negeri, termasuk sepak bola dunia. Sekarang kami mulai dari Sumatera Utara. Perdana Menteri Pulau Samosir mengatakan bahwa semua ikan jahir sudah tersinggung di Danau Toba. Paite. Nah. Asa hudok. Kalau memang tersinggung, teruskan. Karena air Danau Toba sudah mulai menurun akibat hutan yang ditebang di sekitarnya. Ah, pinjam dulu, pinjam dulu, tunggu, tunggu. Terus, tunggu. Ba i ma, sai boto hamu. Torus sononku dope on, sai boto hamu. Jago do bah. Berita ini kami akhiri dengan ramalan cuaca. Siap. Arus angin di Indonesia tidak begitu kencang, alai mangarusuhi tu holi-holi. Di Bukittinggi sama di Pekanbaru akan terjadi halisungsung. Antara Siboga dengan Sidempuan akan terjadi pula halibutongan. Di Pematang Siantar, sai dao-dao ma haliompotir. Di Kabupaten Dairi, sekali lagi akan terjadi halimata. Ah, saya ini juga kasih saya tadi, ya. Untuk kayak tadi yang ini. I do. Kan memang anggo zaman sekarang udah, Pak. Nah, tarida emansipasi wanita ini sama hak dengan laki-laki dengan perempuan. Presiden pe nga adong. Menteri pe nga adong, anggo na jolo dia dong, ya kan? Nah. Alai da, Pak. Songon tabereng ma kan? Sumatera Utara. Dohot do angka ina-ina manarui batu ala ni keadaan sonari. Ba memang i do tong sonari. Di mana didok peta kemiskinan i bukan? Olo. Jadi, ro ma naeng angka bantuan pemerintah, hira disorot pemerintah do naeng di hita an, ima operasi Maduma i naeng kan. Jadi marhobas be ma tong angka rakyat, angka bangsonta rupani, laho manghobasi hutanta on. Unang be sai holan na ikut i tu agi be, lalap be, marlonangi. Sai holan na memble sim. Kaset on. Olo. Eh? Andung-andung on, amang ui nong, amang ui nong, ina, bulung ro sitaon, amang ui nong, ina, hape so ia bergerak. Eh? So na ia ula mang. Marui ra swasta rupani, ibuat be karejona, ndang i na ram. Toho de, toho de na didok na i. Songon angka Danau Toba i, angka turis-turis, angka halak Amerika, sude parluar negeri do, angka Belanda rupani, ro mardalan tusi. Porlu dijaga kelestarian, eh? I do. Unang sai jomput-jomput, ala tinggal barang ni Belanda i, las mago, eh? On do tong, eh. Jadi jora-jora ma ro. Ro ma hutanta on tu negeri ni halak, eh? Betul. Ai paboaboaonna di sadui ate. Ai paboaboaonna di. Manang naha, manang na taringot sian lango, manang naha ibaritahon do sadui on i. Memang. Ba i do. Ai jotjot do tinggal angka salawar ni Belanda i, salawar na metmet i. Hah? Jotjot do tinggal i Danau Toba. Hah? Dung i sai lulu-lulu do halak. Jadi songon i ma na baru on, adong sada halak Belanda, sahalak. Olo. Ah, memang nga leleng di Indonesia on. Apalagi tu tano Batak. Ba nga iboto hata Batak ningon ma ate. Godang do parkarejo angka luar negeri di Indonesia on, ima, Bang. Ba ima. Taringot tusi do rupani. Nah. I do pasti. Terus iboto hamu, eh? Ba i do tong. I do, jadi isungkun imana ma tu ahu rupani angka soal pengalaman ni dia, adat Batak ningku ma. Tapi pola adat Batak, alai hasomalan ni halak Batak, betul rupani. Pengen tahu ma. Olo. Ya. Sai naeng botoon ni imana sude. I do, sahat ma rupani pangkataion on tu sian langon. Tu angka buah-buahan. Dung i sahat ma muse tu angka bagian sayur. Ai sude do isungkun ibana on tu au. I do. Isungkun ibana ma au do ba di sada tingki. Apakah makanan Indonesia yang lembut, yang lembek? Tor hualusi, hatop do huingot tape kan. Tape, ningku. Lihat tape on. Gimana? And ada lagi yang lebih lembek dari sini. Gimana? Ya, tor husuru ma tu di jau ni. Pergilah ke sana bersahut-sahutan nih. Iya, iya, ndang sabar bae on da. Tong do biri sude irimangi. I do, anggo luar negeri umum ma tong pengen tahu do tong. Meneliti ate. Asa adong ciritahonon. Asa dura ate. I do. Sahat ma do tu angka bagian sayur lauk pauk. I do. Selama ini makan bayam sama kol itu juga enak. Ya. Tapi ada lagi mungkin yang lebih keras dari itu ya. Gimana tuh ya? Ya. Ba, ada ningku tong. Iyo. Ah, hidup ko. Hulem tong. En tubis ningku. Ba ma bulu kan. Ah, tor ironjam imana do tong do, iallang do tubis on do. Olo, huanai irobus do tang langsung. I do. Dung iallang imana hira-hira satonga piring. I do. No, inna imana. En masih ada mungkin yang lebih keras. Inna imana. Atau huihuthon ma tong juga perkataan. Ada lebih keras dari tubis. Tapi bona ni bulu. Antara lain handang ni jabu. Bisa saya tuh sih. Bisa saya tuh sih, banyak usorotos ba. Ah, mau nang garang gua ba. Ya apa dah? Ya ini mah kesempatan. Na ro. Paima mate be tong. I do pas do na dok na. Mana marpinasa i amal pas i do hubereng pabereng-berengku. Ah. Mana hudokkon songon on. Na curi pandang do imana tong. Pas do na dokkon na i paima mate be, na i godang nuaeng mati-matian jolma i alani porkas on. Mati-matian ba da. Ai i do, ai na taringot ho ma i. Ai hita nuaeng macam. Taringot ho do. Boha macam. Adong ma da bahasa doli-doli. Taringot ni porkas on. Oh, paham ma. Pangoli-oli bae on. Martandak pe tu dia, ndang adong be modal dibaen on. Holan na masang porkas on. Iya. Ai nipi pe laku do nipi, nipi. Laku do nipi. Nipi tanu ai. Laku. Kalau marnipi terus ikut deh. Ai dok kiana marnipi dapotan. Bah, igadis nipi. Igadis nipi. Adong ma da ba sada doli-doli da ba hita. I do. Uang sikolana pe kadang-kadang nga habis tu porkas on. Tu porkas. Masih sigaret pe martandang pe naung be holan tu porkas on. Habis ala tu porkas. Ah, jadi ala adong donganna dapotan, marnipi inna, ro natuatuana inna. Nipina on dapotan i. Ndang i? Sai dipasang imana, baru bisa imana tu porkas on. Luar biasa ya. Ndang pernah hona. Laho ma tong imana da ba tu dia ni bapakna. Oh. Anggiat tung aha jo inna roha ni imana. Ndang i? I do. Laho ma imana tu kuburan. Tu kuburan ni bapakna mate on do? Oh. I mangkatai ma imana tong isi. Among. Oh. Anggo sahali on ingkon urupanmu do au. Tung gabe jo ho inna. Ah, tung leanonmu jo, tung ro ma ho jo tu parnipionku mangalean hurup. Ai nga bisa-bisa na oi. Dohot sajabu pe nga hugaisi sude inna. Memang hira-hira dua tolu ari nai imana mudun, marnipi do imana. Langsung lihat do? Bah, ima tong, marnipi ma imana, ilean hurup. Oh. Ndang i? Wah, igaisi imana tong nasa na adong mamasak porkas on. Oh. Ndang i? I do. Ipasang imana tong porkas on. Lap, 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 inna, ipasang sude, kan? Surati. Nah, na i nipina on. Oh. I do. Ibuka ma tong porkas on. Oh. Anggo ison da ba, pingsan do imana da ba. Ndang hona roha. Ba ndang hona, pingsan do imana. Bah. Ndang i? Sampe ibuat tu rumah sakit. Di rumah sakit, sadar ma tong imana. Sian rumah sakit imana, langsung tu kuburan ni bapakna on. Langsung tu kuburan da ba. Oh. Ah, ma didok imana na rohana. Bapa, inna imana. Andorang di ngolum pe hona digabusi ho do au, hona digabusi ho bapa. Oh. Sonari pe bapa. Tong dibaen ho parmainan tu au inna. Iya, iya, nyaman da, marende jo. Iya da, iya baen kopi ningon na, ende ma jo tutu, anom ma i kopi. Ai kopi, sonari. Taringot i ho. Ba, boha, ulos sonta jo. Bas. Sona. Bun. Sona lega jo otik, santai otik kita. Olo. Yang soal tarik suara tu nang pang, bawa pola ro singgunganmu tu au. Bahasa pola ro, Pak. Ini deh, toho deh, toho deh. Jadi? Na jolo. Ya, lu non nai, nai udian studio kan. Diingot do ito. Molo tingki haposoon i, ai tung mansai sonang tahe pangkilalaan. Nean-nean do pangalangkai, laho tu dolok nang laho tu toruan. Tarlobi molo minum TKW, dongan ni na pinanggang i. Huhut ma marminggu sahat tu manogot, sonang ma roha i. Nang pe so marhepeng sipata, pinaula do iba laho mardalan-dalan. Ai langka i pe pinasumang ma, laho mandapothon angka dongan-dongan. Hape sigaret tinggal tuttu, ai nunga be hape surput. Alai nang pe songon i so ada na masa, rap mengkel do sude. Mulak pe di manogotna do sian parmingguan i. Molo dung dapot borngin i, tu parmingguan ma muse. Songon i ma haposoon i, tarsongon angka bunga-bunga na mangerbang. Ai molo dung di botarina i, malos do i tahe jala laos hasang. Ai molo salpu haposoon i, unduk ma nang pingkiran i. Sapuan ma ulu, borat pangalangka, molo matua be. Mulak pe di manogotna do sian parmingguan i. Molo dung dapot borngin i, tu parmingguan ma muse. Songon i ma haposoon i, tarsongon angka bunga-bunga na mangerbang. Ai molo dung di botarina i, malos do i tahe jala laos hasang. Ai molo salpu haposoon i, unduk ma nang pingkiran i. Sapuan ma ulu, borat pangalangka, molo matua be. Sapuan ma ulu, borat pangalangka, molo matua be. I do tong, angka songon-songon i do sian dia hono tong da ba. Unang nga ngiri-ngiri sidap. Songon na. Mangolu, mangolu inong inna, las dodo jolma i. Onggon baru Faisal Tappon. Ai ma sai aku hamu do, unang ngiri hamu do, anggo soal suara. Nah, cuma aku masuk suara ni. Dungu sude na jahan. Ini do kari si maupun. Ale omong-omong, naung adong do kartu pendudukmu? Bah, bayangku i Jakarta on, naung macam-macam bah. Ndang boi so markartu penduduk mardalani. Langsung boi pamasuk tu. Jelas deh. Nga 5 tahun be so seha markartu penduduk. Bah, i do kan na hudok kan, songon i do na tarsada. Naung tanda jolma do hita on da bah. Ndang i. Bege hamu do na hudok. Ah, na tarsada. Na masa i adong ndang i. Na so markartu penduduk. Markartu penduduk do, alai nga mate kartu pendudukna i. Ndang marpake be. Olo. Oh. Nga habis masa berlakuna. Olo. I do. Jadi lama imana mardalani. I do. Pas Periksa kartu penduduk. Pemeriksaan i ma. Olo, pemeriksaan i ma. Ai na hutaon bae on. I do. Jadi pas ma isungkun polisi on imana. Mana kartu penduduk, ninna. Ini ada, Pak, ninna tong nang i. Patudu kartu penduduk ma. Patudu. I do. Ba nunga mate kartu pendudukmu. Ai dia marlaku be on, amang? Ndang adong, amang, sonari ingkon garion nama ho sonari, ninna tong. Halak hita do ro polisi on. I do. Ai halak hita do. Oh, ba boi do tong, ingkon tegas do dalam tugas ate. Olo, i do. Penegak hukum tong. Jadi ro ma bayo mandokkon. Amang polisi nami. Ai anggo maksudhu hian nian, au hian do parjolo mate. Hape ternyata KTP, kartu pendudukku do parjolo mate, ninna bayo. Ada kartu. Nang rintik gohorna i. Nang rintik gohorna bayo on. So adong do iboto. Ingkon sadar ma tong. Ai ho, ingkon diurus tong, nang i. Ai ho, sakku sai, na ai ho, asal sala saotik jolma. Ai tor rintik, tor rintik. Ndang boi ro bohong mulai sian na jolo. Ndang adong i operasi plastik, nang bereng jo igung i na operasi, ndang operasi plastik i. Ai, balik ada songon ember huida. Ndang hata-hata memang adong do otik hurang-hurang ni bayo on. Alana songon on ndang i. Oh. Sai huparrohahon do torus bayo on. Hundul ma i jabu ni parjabu bayo on. Antusi ma jaman saonari kan nga modern. Ba nunga tong jelas i. I do. Tarsongon tabereng ma jo nang songon radio. Angka kawat do i bagasan dohot kabel na gelleng-gelleng, alai boi mangkatai dohot marende. Jadi anggo on jam gantung ni amanta i do tong. Oh, jam ni amanta na balga i. Ting, tong, tong, teng, ting, ninna i, oh. Adong ma songon i. Adong teng, teteng, teng, teng. Ninna paboahon naung dapot jam ni amanta on. Jadi anggo jam ni amanta on, langsung boi mangkatai. Adong do tong nuaeng i. Oh, model baru do ra do. Ba ipaboa imana manang naung jam piga. I do. Masuk ma bayo on tu jabuna i. Olo. I do. Pas jam 6 pagi. Oh. I do. Dapot jam 6 pagi. Jam 6 pagi ma sonari, amang, ninna jam on. Jadi heran bayo on. Boi mangkatai jam on, ipaboa imana naung jam piga. Oh. Dapot jam 7. Jam 7 ma sonari, amang, ninna jam i. I do. Painte jo, annon ingkon huoto-otoi, molo idok jam 8, ingkon hudok jam 10, ninna bayo on. Oh, naeng manggabusi jam on imana. Olo. Oh. Pas dapot ma jam 8. Oh. Mangkuling jam on. Jam 8 ma sonari, amang, ninna. Oh. Ro bayo on. Sala ho. Nga jam 10 sonari da, ninna bayo on. Iya, si bayo on ate. Olo. Oh. Naung pitung do roha mata mate, ninna jam. Iya, si jam. Nah. Jam i na rintik. Anggo au dokkon jam na i do na. Nah, baen jam i na rintik. Nah, baen jam i. Boi mangalusi, Bang. Ai on ma. Sai singgung hamu ma do ba soal na rintik. Alai porlu do tong on. Alana porlu do be hamu, eh? Porlu do kan? Olo, olo. Porlu do hamu rintik. Ba hita i na rintik. Di songon i ma do ba sahali. Na baru on. On tingki di hita dope on. Ai mungkin ingot ho dope dongan sakalasmu hian do on na jolo. Tingki jaman Belanda, ah. Ho patang solu, oh, si Jamila do? Oh. Oh. Kan leleng i rintik. Bertahan do terus na rintik. Oh. Iya do. Iya, jadi lima lah sahali rintik, ipapungu sian piga kecamatan on. Iya do. Ai anggo perlombaan na rintik tingki i. Perlombaan dalam karung. Oh. Iya, Pak. Olo, olo. Sude nuaeng nga i diolahragakan do, Pak. Olo. Iya. Jadi boi ma tong halak on terakhir marubat tu datu. Nga mulak sian dokter, nga mulak sian ina-ina pandapol, nga mulak sian sude. Holan datu nama tong. Nga jelas do bang, datu hita, datu so boto ma i ho. Iya. Datu so masuk na mardatu ni baru. Ndang tu rumah sakit jiwa ho ra ibuan. Ba nga mulak sian i. Oh, i do, paham jo. Ndang angka jiwa be on nga na dokter i. Oh, oh, oh. Tu datu nama. Tu datu. Ibuti do on. Ai na sala urat do barang on. Atau ibuan ma tong. Irawat datu on ma do, hira-hira sadia leleng. Ya, olo. I do. Jadi angka guri-guri ni datu on nga boi botoonmu i kan marisi do i. Angka si Brigitu sangka dia bae gusti. Angka dasor-dasor kalapa di isimu, eh? Angka abu gosok. Taritung ma hami jo non. Oh, iya. Ida buan na rintik on ma do ba guri-guri na on sude. Olo. Ida buan langsung. Sian ginjang ni lamari na on. I do. Tor nangkok ma sahalak do ba, i ma si Jamila on. Na rintik on. Olo. Nangkok ma. Asa botoonmu do ba angka dongan. Au nama songonari gabe guri-guri. Dia so i manang gabe lampu gas. Asa tiur hita sude do ba. Las roe mo na boto-boto. Ore. Inda. Pertopake. Terus. tu datu. Datu, datu. Bangsat, na ringkot marhuho ginjang i ho. Inna. Marhuho tu ginjangan. Paturunan, atur ni datu on. Lok ma i si datu nami, so tunggol pannon. I do imana gabe lampun i. Ai i do imana gabe lampun. Oh. I do, sian i tor mangabuk do, turun do. Turun. Ai tor ilot-iloti nasida do, ilete-lete datu do ba. Olo, olo. Sahat tu jolo ni jabu ni halak. I do tor peak ma tong datu do ba. Amang oi, ninna imana. Tolong, ninna imana. Hape ro ma na rintik na lima on. Songon ari, ndang adong be tu ise mangido tolong ho, inna. Songon ari, marganti ma jo hita amang boru, hami ma jo lete muse. Iya, jadi tarsongon i do kan. Songon ari do ba, jolma mardatu i. Hape na mardatu on, ingkon leanon hepeng, adong do kerugian. Oh. Hape tu Tuhan i puang, so na ingkon baenon jo hepeng tu kaleng-kaleng jo 10 rupiah baru pangidoon tamiang iba. On ma tong kesalahan ni jolma angka sisonari on ba. Iya. Jadi ada arti, aha be arti ni kemajuan on be? Iya, pasti. Anggo songon sai so tradisi na jolo, eh? Ai, murah mangido tu Tuhanta ni. Ai sonari, tu Tuhanta, tu Tuhanta do. Tu Tuhanta. Ai sonari, boto ho do. Ai angka jolma sonari, iba naung serba nuklir on, martamiang pagi nian, leanon ni Tuhan i ma sore. Ai iba na sai sala tong. Sisongon na malak sabi ma. Ai hea do marjamita do ba, ima parmonang ni Lispikal. Oh. Hea do marminggu au. Anggo tamiang ni jolma sonari, ba i tamiangkon pagi nian ro ma botari, na pinangidona inna. Tarsongon si Lispikal. Tolu ronde do nga 100 juta inna. Iya, tong, ya. Jadi, gitu lah, tadi aku tadi muse. Oh, be. Bolo naeng panganon itu lah, itu dia lah. Bolo, bah. Oh, deh, bah, alana kebetulan naeng berangkat do, bah. Biasa ma tu luar. Tu luar aha do? Be, be tu luar negeri, ai, i do pardalananku. Iya. So si je manjual. Ndang mulak tu Medan kora? Ndang, bah. Berarti peningkatan do, deh. Be, bahasa apa lah, eh? Oh, bah. Iya, ni boto adi. Oh, iya, pasti. Unang lupa hon angka na tininggalhononmu, pangerbeng-erbengi na i Malvinas on, ne. Unang pola tangan. Tole ma, pos do rohangku isi ah. Ai aha pola nang do do. Pos do rohangku isi ah. Unang pola tangan so gasak ma torus. Jadi, nah, paham, Baik, bah, perlu, bah. Wah. Marlagu jo. Urusan, urusan. Ole, ya. Maksudnya tangan so, ya, ya. Ya, ambe. Kau terus amro, deh. Oh, lo, mau gue terus, tuh. Kalau wae. Pandendeku.